Aku bakal bikinin kamu untuk kalian semuanya slime warna hijau. Banyak sekali yang request loh Bes di komentar, tapi ini komentarnya udah aku hapusin semuanya. Jadi ya nggak apa-apa lah ya Bes. Maaf kalau jawabnya lama ya. Maaf ya Bes. Oke, aku sediain bahan-bahannya. Ini dia Bes bahan-bahannya. Jangan lupa ya, bahannya ada air, sabun, dan clay. Langsung saja kita ke tutorialnya. Jadi tutorialnya gampang ya Bes. Terutama claynya pijet-pijet dulu. Aku mau kasih dia air. Tinggal ya Bes, ini airnya aku banyakin soalnya claynya keras. Tinggal claynya ya Bes, kalau kalian beli claynya warna apapun, kalau teksturnya masih keras agak dibanyakin ya. Ini aku tambah lagi. Sampai dia teksturnya benar-benar enak ya Bes. Daripada kalian nungguin lama, aku lemesin slime-nya, aku tungguin kalian deh. Kalian yang mau coba di aku tungguin. Oke, kalian udah, kemudian kita lanjut. Komen teksturnya tuh sampai benar-benar halus ya Bes. Ini punya aku juga belum. Ini kurang banyak ternyata. Ternyata kurang banyak. Yang tadinya penuh sekarang tinggal sedikit. Oke, ini udah lengket dan dia tuh udah lemes banget ya. Tuh. Oke, aku mau ambil sendok dulu. Mana ya Bes? Ini dia, aku bakal aku bakal kasih sabun. Maaf kalau tadi ada suaranya adikku. Maklum ya Bes. Kemudian kita aduk pakai sendok ya Bes, biar kotor. Tapi maaf, ini di tangan juga ada belepotan dikit-dikit, makanya harus ngaduk tadi. Kita ngasihnya dikit-dikit aja ya Bes, sampai dia tuh benar-benar menggenggam. Ya Allah. Ini aku aduk pakai tangan karena dia udah tercampur, tapi belum merata. Ini aku aduk pakai tangan. Jangan lupa ya Bes, bikin sambil subscribe. Ini kurang air ternyata, kebanyakan sabunnya. Masih jadi tofu slime kurang. Kalian harus pakai sabun ya Bes.
sabun badan, bukan sabun yang lain-lainnya. Nanti dia bakal cair kalau pakai sabun yang lainnya. Maaf kalau ada suara orang lain, dimaklumi ya Bes, gak apa-apa. Udah mulai jadi. Oke, ini udah tidak jadi full slime, slime-nya udah jadi, tapi kok polos ya Bes. Aku mau kasih dia glitter berair dan tidak berair. Ini yang berair, ini yang tidak berair. Aku bakal kasih dulu yang tidak berair ya Bes. Mau agak banyakin dikit biar kinclong. Dan ini aku mau kasih yang pakai air. Bakal kasihnya dari. Oke, udah. Sekarang kita tutup dulu dan saatnya mix slime. Oke, gimana ya Bes ini hasilnya? Oh iya Bes, kalian kalau mau bikin slime di tempat yang bersih ya, jangan yang kotor, biar hasilnya kayak aku. Dan ini dia yang request warna hijau, ini udah aku bikinin. Yuhu. Udah lengkap dengan glitter-glitternya. Oke, segitu aja video aku kali ini. Maaf kurang lebihnya. Kalian kalau mau komentar warna apa, komentarnya bicara yang baik ya Bes. Oke, see you. Dadah.